Sakit apa? Sakit bengek. Sakit bengek? Ya bawa ke dokter, bawa ke gua, emang gua dokter. Kan Mang Buluk pinter. Lu tahu dari mana gua pinter? Kan waktu itu bareng-bareng latihan. Oh iya, I'm sorry, gua lupa. Mang, bantuin. Ini saya. Iya. Sini Mama duduk, Mak. Mak, duduk, Mak. Duduk, Mak. Ah. Aduh. Udah lama sakitnya, Mak? Sama seminggu. Minggu. Penyakitnya bengek. Bengek. Coba lihat tangannya. Umurnya berapa, Mak? 55. Tua juga udah ya. Yang penting yakin ya. Apa aja kalau kita obatin gak yakin gak bakal manjur. Tunggu sebentar ya. Ngapain, Mang? Syarat. Yang namanya syarat dari apa aja, yang penting baik. Jangan ada yang ngomong ya. Ngapain tuh? Biasa. Nah, ini dipegang. Nah, ikutin saya ya. Bulbul, Bulbul. luk luk, Luk luk. les les. Les les. Jadinya Toples. buset. Buluk Gonjales, Mak. Eh, ini sakit apa kagak sih? Sakit, Mang. Buka mulu. Udah, yang tadi gue bilang dibawa pulang. Mudah-mudahan, insya Allah sembuh. Ah. Sekarang ayo dong, Mang. Eh, lu sakit apa? Kagak sakit, biar lulus ujian, Mang. Iya nih, Mang. Tuh rapotnya merah mulu, semua tuh merah. Coba mikir dikit sini. Tadi nggak masuk kalian. Sebentar, sebentar. Bantu, Mang. Bantu, Mang. Biasa, orang luar mulai masuk. Yang penting kan dia bisa baik. Ngapain, Mang? Terus buat Ini dipegang, entar gue bilangin. Sekarang mata lu dimeremin dulu. Terus? Yakin nggak? Yakin, Mang. Nah, merem, merem. Pegang, pegang. Nah, Merem. lu jangan ngeliatin kemari. apa? Emangnya kenapa? Nggak masuk jinnya. Percaya nggak sih? Iya. Ayo udah sana. Eh, tuh apaan pakai cium-ciuman galak? Siapa yang nyium? Masa ngobatin kayak gitu sih? Kan gue bilang percaya apa kagak sih? Yaudah deh. Gonjales nggak ada yang namanya perempuan tuh kaget takut. Ya udah, pokoknya lu yakin pasti berhasil sekolah lu. Ya udah. Kok, ya udah deh. Heeh. Nih, Mang. Apaan? Ini ala kadarnya. Aduh, gue jadi enak Ya dong. kan Mang udah nolongin kita. Terima kasih banyak dah. Ya udah deh, kita pulang dulu ya. Jangan lupa Makasih ya. minumnya. Iya, iya. Oh, iya. Iya, Makasih ya. hati-hati. Ini emang ya. Baju kuning boleh juga tuh macan. Tuh, yang nama rezeki mah nggak ketukar. Tuhan udah boleh atur. Dia sejadi kasih 1.000, saya 5.000. Nih, lebih gede lagi daripada saya doi. Kok kertas? Oh, di sini mungkin nih. Mak, mak. Terima kasih Bang Gonjales. Gue sumpahin tuh nenek-nenek, ampeknya angot lagi.